Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi arwah jami' ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada was salihin was-sahabati wat tabi'in wal ulama'i wal muslimin wa jami'il malaikatil mukarramin sahibnya Al-Ghazali rahimahullah wa alim barakatihi arwah jami'al kubur minal muslimin wal muslimat wa sana'abana wa muhammadina wa ikadina sattadina wa ma'alimina wa asyabi talabina wa muslim Rasulihim wa furahim أهلنا وأهليكم لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi 'ulumihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'aqulu wa billahi taufiq. Fa'aqulu mongko ngendika sapa ingsun wabillahi taufiqi wabillahi lan iku kelawan Gusti Allah at-taufiqu utawi pitulung. Ya, kata Imam Ghazali, kemudian saya berkata, maksudnya menulis mulai apa yang akan dibahas. Kalau yang sudah lewat kemarin adalah hanya baru mukadimahnya gitu ya. Nah, sekarang mulai pembahasannya. Ing dawuh ing pengendikan inna awwala ma yatanab bahu al-abdu lil ibadati wa yatajarradu li suluki tariqiha bi khatratin samawiyatin ila akhirih. Inna awwala ma satemene kawitane barang. Inna awwala ma sak temene kawitane barang ya tanabahu kang iling kang ya intiba ya pengingat iling ya tanabahu kang iling sapa al abdu kawula iling lil ibadati krana ibadah. Inna wa awalama sak temene kawitane barang ya tanabahu kang iling kang ingat sapa al abdu kaula lil ibadati krana ibadah wa yatajarradu lan kang mligi kang hanya sapa al abdu mligi lisuluki tariqiha marang ngambah utawa nyusuri dalane ibadah. Lisulu kita riya marang ngambah utawa nyusuri dalane ibadah. Jadi Imam Ghazali ngendika bahwa sesuatu yang pertama kali seorang hamba ingat untuk beribadah dan memiliki hanya untuk menyusuri jalannya ibadah itu apa?
bi khatratin samawiyatin minallahi. Bi khatratin iku kelawan krentek. Bi khatratin iku kelawan krentek samawiyatin kang bangsa langit. Samawiyatin kang bangsa langit, krentek sing bangsa langit minallahi saking Gusti Allah. Jadi pertama kali seorang hamba ingat untuk beribadah, untuk menyusuri jalannya ibadah itu adalah karena sebab ada krentek sing bangsa langit yang datang dari Gusti Allah. Wa taufiqin khasin ilahin, wa taufiqin lan kelawan pitulung. Taufik pitulung khasin kang khusus kang tertentu, ilahin kang bangsa ilahi kang bangsa pangeran. Dan sebab ada pertolongan yang khusus, pertolongan sing bangsa ilahi, bangsa pangeran, bangsa apa? Pertolongan khusus dari Gusti Allah. Wa huwa al-ma'na biqaulihi subhanahu wa ta'ala. Jadi statement atau pernyataan yang seperti ini dikatakan Imam Ghazali itu wa huwa utawi taufik khas ilahi, atau tadi bahwa seorang hamba memulai ingat untuk beribadah, untuk menyusuri, untuk ngambah dalam ibadah itu sebab ada krentek sing bangsa langit yang datang dari Gusti Allah, dan sebab pertolongan yang khusus yang bangsa ilahi, ya, pertolongan Gusti Allah. Itu di wawa utawi taufik khas ilahi tadi, al makna iku makna utawa arti biqaulihi subhanahu wa ta'ala kelawan dawe Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Rupane dawuh afaman syarrahallahu sadrahu lil islami fahuwa ala nurim mir rabbih. Jadi itu adalah diambil, itu adalah makna arti dari dawuh Gusti Allah. Afaman syarrahallahu, afaman ana ta mongko sapane wong, afaman mongko ana ta mongko sapane wong sarraha kang jembarake, sarraha kang jembarake sapa Allah Gusti Allah, jembarake sadrahu ing dada utawa atine man, sadra ing dada utawa atine man, Allah jembarake atine utawa dadane wong lil islami marang Islam, lil Islam marang Islam. Jadi apakah maka orang yang Allah jembarkan, Allah luaskan hatinya untuk menerima Islam begitu, fahuwa ala nurin min rabbi, bahwa mongko utawi man, orang yang luaskan hatinya oleh Allah untuk menerima Islam itu adalah fahuwa mongko iman, fahuwa mongko iman ala nurin iku ing atase nur cahaya, ala nurin ing atase nur atau cahaya min rabbi kang saking pangerane man. Di orang yang seperti ini itu orang yang mendapatkan nur, cahaya dari Tuhannya, dari Gusti Allah. Di orang yang hatinya dibuka, dijembar, diluaskan di Gusti Allah untuk menerima Islam, dan ini adalah orang ini pada dasarnya apa? Mendapatkan nur, cahaya dari Gusti Allah. Nah itu tadi ada bahwa tadi seorang hamba kok ya ketika pertama kali ingat untuk melakukan ibadah, untuk mau menyusuri jalannya ibadah itu tadi sebab adanya khatrah samawiyah minallah, adanya krentek sing bangsa langit sing datang dari Gusti Allah, dan karena pertolongan khusus sing bangsa ilahi, yaitu pertolongan dari Gusti Allah. Ini pernyataan itu diambil dari makna dari dawuh Gusti Allah ini tadi. Wa asyara ilaihi sahibus syar'i salawatullahi wa salamu alaihi.
wa asyaralan awe isyarat awe petunjuk ilaihi marang wa asyaralan awe petunjuk utawa isyarat ilaihi marang makna di mana dawuh Gusti tadi itu sapa sing awe isyarat sapa sahibus syar'i kang duweni syariat. Di sahibus syar'i sapa kang duweni syariat. Sapa maksudnya Kanjeng Nabi shalawatullahi wassalamu alaihi. Jadi sahibus syar'i yaitu Kanjeng Nabi shalawatullahi wassalamu alaihi ini memberikan isyarat makna itu tadi, mana dawuh Gusti Allah tadi faqala mongko dawuh sapa sahibus syar'i. Faqala mongko dawuh sapa sahibus syar'i Kanjeng Nabi maksudnya ing dawuh inna nura idza dakhala al-qalba infasakha wan syaraha. Inna nura satemene nur cahaya. Faqala mongko dawuh to ya faqala mongko dawuh to ngendika sapa sahibus syar'i yaitu Kanjeng Nabi ing dawuh inna nur satemene nur cahaya idza dakhala iku ing dalem nalikane mlebu apa nur. Inna nura satemene nur cahaya iku idza dakhala ing dalem nalikane mlebu apa nur mlebu al-qalba ing ati infasaha wan syaraha. Infasaha mongko jembar apa al-qalbu. Infasaha mongko jembar apa al-qalbu wan syaraha tegese jembar apa al-qalbu. Dimana sama infasaha insyaraha sama maknanya itu jembar. Kanjeng Nabi dawuh bahwa nur cahaya sing basa ilahi ya. Cahaya sing basa ilahi, cahaya Tuhan berarti cahaya Gusti Allah. Ketika masuk ke dalam hati, maka hati itu akan jembar, akan terbuka. Wakilalan dan dawuh dan ngendikaake. Apa penghentikan? Ya Rasulullah. Begitu Kanjeng Nabi dawuh seperti itu bahwa nur cahaya itu ketika masuk ke dalam hati maka hati akan menjadi jembar, akan menjadi terbuka. Nah, kemudian ada yang berkata, ana sing matur, ya Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal lidzalika min alamatin yu'rafu biha? Hal lidzalika ana ta iku kadhe mengkono-mengkono infasaha wan syaraha? Hal lidzalika ana ta iku kadhe mengkono-mengkono infasaha wan syaraha. Kadhe mengkono-mengkono kebukae ati, jembare ati min alamatin utawi tenger. Min alamatin utawi tenger utawa tanda. Min alamatin utawi tenger utawa tanda, alamat yu'rafu biha, yu'rafu kang den weruhi apa infasaha wan syaraha kebukae ati, jembare ati biha kelawan alamat, kelawan tenger. Ada yang mengatakan, hei Rasul sallallahu alaihi wasallam, apakah kebukanya hati, jembarnya hati karena nur yang masuk itu ada tenger, ana tandane sing bisa diketahui dengan tanda itu? Nah, ada yang bertanya seperti itu. Pripun dawuh Kanjeng Nabi? Faqala mongko dawuh sinten Kanjeng Rasul sapa sahibus syar'i yaitu Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ing dawuh hatta jafa an daril gururi wal inabatu ila daril khuludi wal istidadu lil mauti qabla nuzulil mauti. Ing dawuh jadi alamat tanda tenger yang bisa diketahui bahwa orang itu kebuka hatinya, jembar hatinya karena apa? Telah kemasukan nur ilahi. Tandanya adalah
At-tajafa iku adoh. At-tajafa iku adoh andaril ghururi saking omah pembujuk utawa ya andaril ghururi saking omah pembujuk, omah sing bisa mengelabui, omah pembujuk. Wal inabatulan kembali ila daril khuludi marang omah langgeng. Wal inabatulan kembali ila daril khuludi marang omah langgeng, omah abadi. Wal istidadu lan siap-siap, cawis-cawis. Wal istidadu lan siap-siap atau cawis-cawis lil mauti marang mati. Wal istidadu lan cawis-cawis atau siap-siap lil mauti marang mati qabla nuzulil mauti ing dalem sadurunge temurune mati. Qabla nuzulil mauti ing dalem sadurunge temurune mati. Jadi jawab Kanjeng Nabi begitu ditanya, apakah terbukanya hati, jembarnya hati ketika nur cahaya itu masuk ke hati itu kemudian ada tanda yang bisa diketahui? Kanjeng Nabi jawab, Kanjeng Nabi, iya, alamannya adalah, tandanya adalah jauh dari desa pembujuk atau desa sing bisa menipu. Yang kedua, kembali ke rumah abadi. Dan yang ketiga, siap-siap cawis-cawis untuk menghadapi kematian sebelum turunnya mati itu sendiri. Itu tanda-tanda hati itu apa? Sudah infasahawan syarawa. Hati sudah jembar, kebuka, karena apa? Masuknya nur, masuknya cahaya ilahi. Fa'idha khutira biqalbil abdi awwala kulli syai'in ila akhiri. Fa'idha khutira mongko ing dalem nalikane den krentekake. Fa'idha khutira mongko ing dalem nalikane den krentekake biqalbil abdi kelawan atine kaula seorang hamba. Faida khutira mongko ing dalem nalikane den krentekake bikol bil abdi ing dalem utawa kelawan atine seorang hamba kaula dikrentekake awwala kulli syai'in dalam kawitane saben-saben suwiji-wiji. Apabila di hatinya seorang hamba krentek, ya pertama kali krentek, apa sing krentek ne? Apa krentek ya? Apa krentek? Ini ajiduni munaiman biduru bin minani ami alayya. Di apa ini? Apa sing krentek apa ini? Apa krentek? Ini satemene ingsun ajidani iku nemu sapa ingsun. Haji itu ikut nemu sapa ingsun ni ing ingsun nemu munaiman ing munaaman ing kang den paringi nikmat. Ini sampai satu ingsun haji itu ikut nemu sapa ingsun ni ing ingsun ing awakku dewek, maksudnya krentek aku menemukan diriku munaaman ing wong kang den paringi nikmat, orang yang diberi nikmat, munaaman. Jadi kita baca munaaman, kemudian menjadi maf'ul ya, isim maf'ul. Kalau munaiman berarti isim fa'il, munaam berarti isim maf'ul. Di munaaman kang den paringi nikmat. Bidurubin minan ni'ami alayya, bidurubin kelawan pira-pira warna. Bidurubin kelawan pira-pira warna minan ni'ami saking pira-pira nikmat. Minan ni'ami saking pira-pira nikmat alayya ing atase ingsun.
kal hayati, contohnya nikmat ke kal hayati kaya urip ya, nikmat hidup. Wal qudrati lan mampu kuasa, wal qudrati lan mampu kuasa, wal aqli lan akal, nikmat kuasa, nikmat punya akal, wan nutkilan ngucap, wan nutkilan ngucap ngomong ya, bisa berkata, bisa apa, nikmat berupa bisa berbicara, itu namanya anut. Wasailil ma'ani asyarifati, wasailil ma'ani lan sekerine pira-pira makna asyarifati kang mulia, waladzati lan pira-pira keenakan, waladzati lan pira-pira keenakan, kelezatan, ma'ama sertane barang, mama sertane barang yang sorifu anni, yang sorifu kang bubar apa ma, ya mama sertane barang yang sorifu kang bubar apa ma anni saking ingsun, apa kaya sesuatu sing bubar dariku dari ingsun, min durubil madori saking pira-pira warnane bahaya, min durubil madori saking pira-pira warnane bahaya, wal afati, wal afat lan pira-pira afat, afat berupa bahaya artinya, wal afat lan pira-pira afat atau bahaya. Jadi apabila di dalam hati seorang hamba pertama kali dia ada kerentek, dalam hatinya kerentek bahwa saya menemukan diriku yang diberi nikmat dengan berbagai macam nikmat, seperti nikmat hidup, nikmat mampu, nikmat kuasa kudrah, mampu, nikmat punya akal, nikmat bisa berbicara, dan banyak lagi nikmat lain, dan juga nikmat kelezatan, keenakan yang dibarengi dengan sesuatu yang membahayakan saya, yang berupa afat, bahaya itu apa? Hilang dari saya, bubar dari saya. Itu semuanya nikmat. Sing ora apik-apik jauh dari saya. Nah, ketika ada kerentak tersebut dalam hatinya seseorang hamba, wa anna li hadhihi ni'ami mun'iman yutalibuni bi syukrihi wa hikmatihi, wa inna li hadhihi ni'ami lan satemene iku kaduwe iki pira-pira nikmat, wa inna li hadhihi ni'ami lan satemene iku kaduwe iki pira-pira nikmat, mun'iman sapa zat kang paring nikmat, mun'iman sapa zat kang paring nikmat, dan bahwa nikmat-nikmat ini semua adalah di situ ada sang pemberi nikmat, maksudnya Gusti Allah yang mun'iman, sing nikmat jadi Gusti Allah. Yutalibuni bi syukrihi, yutalibu kang nuntut, kang numreh sapa mun'im, yutalibu kang nuntut, kang numreh sapa mun'im, yaitu maksud Gusti Allah sing paring nikmat, ni ing ingsun, nuntut ni ing ingsun bi syukrihi wa hikmati, bi syukri dengan cara apa? Gusti Allah nuntut, maksudnya njaluk kepada saya karena nikmat-nikmat yang banyak itu yang telah diberikan, maka yang memberi nikmat menuntut kepadaku, meminta kepadaku bi syukri kelawan nyukuri mun'im, bi syukri kelawan nyukuri mun'im, jadi bersyukur, berterima kasih kepada yang memberi nikmat, wa khidmatihi lan hikmat atau ngabdi mun'iman, wa khidmati lan ngabdi mun'iman, wong sing paring nikmat, zat sing paring nikmat yaitu Gusti Allah. Jadi begitu. Jadi kalau ketika di dalam hati seseorang yang tadi sudah mendapatkan nur ini ya,
akan seperti akan rentek bahwa nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah di situ luar biasa. Nikmatnya hidup, nikmat tadi mampu, nikmat bisa berbicara dan seterusnya semua, dan juga dibarengi dengan bahwa sesuatu yang berbahaya, sesuatu yang sekiranya nggak enak itu juga jauh dari saya. Itu ada kerentek seperti itu. Maka bahwa nikmat-nikmat ini pasti ada yang memberi, yaitu mun'im, yang memberi nikmat. Maka di situ si mun'im pasti menuntut, meminta kepada saya untuk bersyukur, berterima kasih ya, dan juga untuk berkhidmat, untuk ngabdi kepada yang memberi. Fa in ghafaltu an dzalika, fa in ghafaltu mongko lamun lali sapa ingsun, fa in ghafaltu mongko lamun lali sapa ingsun an dzalika saking mengkono-mengkono syukur. Fa in ghafaltu mongko lamun lali sapa ingsun, lupa sapa ingsun an dzalika saking mengkono-mengkono syukur, apabila saya lupa tidak bersyukur, fayuzilu anni nikmatahu wa yudhikuni ba'sahu wa nikmatahu. Fayuzilu mongko ngilangake sapa mun'im, orang yang memberi zat yang beri nikmat. Fayuzilu mongko ngilangake sapa mun'im, apabila saya lupa bersyukur, maka pasti yang memberi nikmat itu akan menghilangkan anni saking ingsun. Fayuzilu mongko ngilangake sapa mun'im anni saking ingsun nikmatahu ing nikmate mun'im, nikmatahu ing nikmate mun'im. Jika aku kok lupa tidak bersyukur, maka yang memberi nikmat yaitu Gusti Allah pasti akan menghilangkan nikmatnya dari saya. Wayudhikuni ba'sahu, wayudhikulan ngicipake sapa mun'im, wayudhikulan ngicipake, mencicipkan, merasakan ya, memberikan rasa, ngicipake sapa mun'im ni ing ingsun ba'sahu wa nikmatahu, ba'sahu ing siksane mun'im. Wayudhikulan ngicipake sapa mun'im ni ing ingsun ba'sahu ing siksane mun'im wa nikmatahu tegese siksane mun'im di nikmat. Jadi kalau pakai ain nikmat sing enak ya, kalau pakainya qaf nikmat itu siksa artinya. Jangan salah ya, saya bilang nikmat pakainya qaf ben darani fasi ya. Alhamdulillah kita semua telah mendapat nikmat. Haruskan nikmat pakainya ain, bilangnya nikmat pakainya qaf. Justru malah artinya apa? Siksa. Jangan salah. Nikmat ada qaf, ada ain. Kalau ain nikmat enak. Kalau nikmat pakai qaf artinya siksa. Jadi pasti orang yang memberi nikmat ini yaitu Gusti Allah, ketika saya lupa bersyukur, Allah akan menghilangkan nikmatnya, dan juga Allah akan merasakan kepadaku siksanya. Wa qad ba'asa ilayya rasulan, wa qad ba'asalan teman-teman wis ngutus sapa mun'im, Gusti Allah maksudnya. Wa qad ba'asalan teman wis ngutus sapa mun'im, yaitu Gusti Allah, ilayya marang ingsun, ilayya marang ingsun wis ngutus rasulan ing utusan, dan orang yang beri nikmat yaitu Gusti Allah telah mengutus untukku seorang rasul, ayyadahu bil mu'jizati, ayyada kang nguwatake sapa mun'im, ayyada kang nguwatake sapa mun'im yaitu Gusti Allah hu ing rasul. Gusti Allah menguatkan seorang rasul, seorang utusan yang diutus untukku ini apa ya, kerentek nggone atine orang tadi ya, seorang hamba. Nguatake bil mukjizati, kelawan pira-pira mukjizat.
bil mukjizat iklan pira-pira mukjizat al khariqati kang nulayani al-khariqati kang nulayani lil adati marang pira-pira adat pira-pira kebiasaan al-kharijati kang metu an maqduril basyari saking kang den kuasani menungsa an maqduril basyari saking kang den kuasani kang den mampuni menungsa. Jadi munim yaitu zat sing beri nikmat itu Gusti Allah juga tadi setelah mengutus seorang utusan, tidak hanya mengutus tapi apa? Allah munim ini Allah menguatkan rasulnya ini dengan diberi mukjizat sing khariqalil ada, sing bedani kebiasaan dan juga yang keluar al-kharij an maqduril basar, sing keluar dari kemampuannya si manusia. Itu namanya mukjizat. Itu untuk menguatkan rasul. Wa ahbarani bi annali rabban jalla dzikruhu. Wa ahbaran usnain khabar usnain info. Wa ahbaran usnain khabar ta info sapa rasul utusan. Wa ahbaran usnain khabar ta info sapa rasul ni ingsun. Nen khabar ni info bi annali kelawan satemene iku kaduwe ingsun. Bi annali kelawan satemene iku kaduwe ingsun. Robban sapa pangeran. Ini modelnya pakainya ini ya. Khabarnya sering banyak yang didahulukan ini. Ya, tadi yang di atas juga seperti itu. Ini karena ada apa ini lam huruf jar majrur dulu ya. Ya khabarnya berupa jar majrur, maka khabar yang didahulukan namanya khabar muqaddam, terus mubtada'nya diakhirkan. Nah di sini karena ada anna berarti apa? Bi anna, jadi isimnya anna berarti mubtada berarti ya, diakhirkan isimnya. Di bi anna li robban jadi isimnya ini tapi diakhirkan karena khabarnya didahulukan. Di bi anna li kelawan satemene iku ingsun robban sapa pangeran. Jalla dzikru jalla kang agung dzikruhu, ini sifatnya robban pangeran. Jalla kang agung apa dzikruhu nutur pangeran. Qadiran kang kuasa aliman kang mudane mengetahui. Hayyan kang urip, muridan kang ngersakake yang berkehendak. Mutakalliman kang ngomong kang berbicara. Jadi semua ini sifatnya robban, sifatnya pangeran, yaitu masih Gusti Allah. Dan tadi seorang rasul ini telah memberikan kabar kepadaku, info kepadaku bahwa saya mempunyai Tuhan, mempunyai Rob yang agung. Pituture maksudnya ketika Rob itu di jalla dzikru masalah ketika ditutur disebutkan ada keagungannya. Di keagungannya Gusti Allah ketika disebutkan Allah itu apa? Ada ya agung. Ketika disebutkan di situ ada keagungan tersendiri. Dan sifat Gusti Allah qadiran yang kuasa, aliman yang mengetahui, ya hayyan yang urip yang hidup, muridan yang berkehendak, mutakalliman yang berbicara. Ya'muru wa yanha, ya'muru kang perintah sapa Rabb, ya'muru kang perintah sapa Rabb, wa yanhi hilan kang larang, kang nyegah sapa Rabb. Dan Tuhan yang saya miliki ini, kata
ya beritanya sudah, jadi Rasul tadi memberi kabar bahwa saya mempunyai Tuhan yang juga yang perintah, yang melarang. Qadiran kang kuasa, qadiran kang kuasa ala an yu'aqiba, ala an yu'aqiba ing atase yen to nyiksa sapa Rabb, ala an yu'aqiba ing atase yen to nyiksa sapa Rabb in asaituhu, in asaitu lamun maksiat sapa ingsun, in asaitu lamun maksiat sapa ingsun hu ing Rabb. Jadi sifatnya Rabb tadi juga pangeran, yaitu yang kuasa untuk menyiksaku ketika aku durhaka, aku masih maksiat. Wa yusiba, wa yusiba ini atau pada an yu'aqiba gitu ya, kan dibaca ba wa yusiba, an yu'aqiba manane bahwa wa an yusiba, wa yusiba lan yen to ganjar sapa Rabb, wa yusiba lan yen to ganjar nain sawab sapa Rabb in ata'tu, in ata'tu lamun taat nurut sapa ingsun, in ata'tu lamun taat atau nurut sapa ingsun hu ing Rabb. Dan juga sifatnya Rabb, Tuhan pengirannya adalah yang mampu, yang berkuasa untuk memberikan sawab, memberikan pahala ketika aku taat nurut kepada Tuhan. Aliman kang mudaneni, kang mengetahui, aliman kang mudani atau mengetahui bi asrori kelawan pira-pira rahasia ingsun, bi asrori kelawan pira-pira rahasia ingsun. Dan sifatnya Rabb tadi juga, Rabb adalah yang mengetahui dengan rahasia-rahasiaku. Jadi apa yang menjadi rahasiaku semuanya Allah, Tuhannya apa? Maha mengetahui. Wa malan barang, pamalan barang ya taliju fi afkari, ya taliju kang ngrentek apa mak, pamalan barang ya taliju kang ngrentek apa mak fi afkari ing dalam pira-pira pikiran ingsun, fi afkari ing dalam pira-pira pikiran ingsun. Dan juga Allah Tuhan ini juga yang mengetahui apa yang ngrentek nonggone pikiran-pikiranku. Semuanya ada di otak kita ini, pikiran kita, Allah Maha mengetahui. Wa qad wa'ada, wa au ada, wa qad wa'ada lan teman-teman wis janji sapa Rabb, wa qad wa'ada lan teman janji sapa Rabb, wa au ada, wa au ada lan ngancam sapa Rabb. Dan juga Rabb pangeran Tuhan ini juga telah memberikan janji dan juga memberikan ancaman. Wa amara, wa amalan perintah sapa Rabb, wa amalan perintah sapa Rabb biltizami qawanini syar'i, kelawan netepi pira-pira aturane syara', dibiltizami qawanini syar'i, kelawan netepi pira-pira aturane syara'. Dan Tuhan ini juga yang telah memerintah untuk netepi aturan-aturan syariat. Fayaqa'u fi qalbi. Nah ini, jadi itu tadi apa? Semua tadi keterangan tadi adalah kerentek nonggone atine seorang hamba. Nah itu semua fayaqa'u fi qalbi, fayaqa'u mongko tumiba, fayaqa'u mongko tumiba fi qalbi ing dalam atine al-abd. Waqat waqa'an fayaqa'u mongko tumiba, fayaqa'u mongko tumiba fayaqa'u mongko tumiba fi qalbi dalam atine abad
fi qalbi dalam atine abad apa sing tumiba apa annahu sak temene qala rahimahullah apa anau sak temene kelakuan mungkinun iku mungkin idla istihalata krana ora ana muhal iku maujud kifaya kau mengkontumi bahwa fi qalbi dalam atine abad apa anau sak temene ya yutolibu tadi ya kan tadi pangeran Tuhan Allah yang memberikan nikmat itu numrih menuntut kepada untuk bersyukur, untuk khidmat, untuk mengabdi kepada Rabb, kepada Mun'im yang memberi nikmat. Maka kayak kok fi qalbi annahu mungkin annahu apa sak temene yutolibuni tadi nuntut jadi seorang yang memberi nikmat yaitu Gusti Allah nuntut supaya disyukuri, supaya apa? Kita sebagai hambanya untuk mensyukuri dan berkhidmat mengabdi. Si anau apa sak temene yutalibuni tadi atau kelakuan mungkin iku mungkin itla isihata krana ora ana muhal iku maujud lidzalika marang mengkono yutalibuni ora muhal fil aqli ing dalam akal bil akli dalam akal bi awalil badihati ing dalam kawitane ambalan bi awalil badihati ing dalam kawitane ambalan Paya khafu mongko wedi sapa abad Paya khafu mongko wedi sapa al abdu kaula wedi ala nafsihi ing atase awak dheweke abad ala nafsi ing atase awak dheweke abad inda dalika ing dalem nalikane mengkono kanthi nutur inda dalika ing dalem nalikane mengkono kanthi nutur wa yafza'u lan wedi sapa abad wayafza'ulan wedi sapa abad. Jadi seorang hamba yang sepertinya dia yang sudah dimasuki oleh nur simbol ilahi tadi ya, kan hatinya sudah terbuka, sudah jembar, makanya ya, ketika seperti itu dia akan muncul ketakutan, rasa takut, rasa wedi, takut. Fahada mengkau tawi iki ya khafu ala nafsi khatirul fazai iku kerentek wedi nuntut jadi seorang yang memberi nikmat yaitu Gusti Allah nuntut supaya disyukuri, supaya apa? Kita sebagai hambanya untuk mensyukuri dan berkhidmat mengabdi. Si anau apa sak temene yutalibuni tadi atau kelakuan mungkin iku mungkin itla isihata krana ora ana muhal iku maujud lidzalika marang mengkono yutalibuni ora muhal fil aqli ing dalam akal bil aqli ing dalam akal bi awalil badihati ing dalam kawitane ambalan
bi awalil badihati ing dalam kawitane ambalan. Kaya khafu mongko wedi sapa abad. Kaya khafu mongko wedi sapa al abdu kaula wedi ala nafsihi ing atase awak dheweke abad. Ala nafsi ing atase awak dheweke abad inda dalika ing dalem nalikane mengkono kanthi nutur. Inda dalika ing dalem nalikane mengkono kanthi nutur wa yafza'u lan wedi sapa abad. Wa yafza'u lan wedi sapa abad. Jadi seorang hamba yang sepertinya yang sudah dimasuki oleh nur simbol ilahi tadi ya, kan hatinya sudah terbuka, sudah jembar, makanya ya, ketika seperti itu dia akan muncul ketakutan, rasa takut, rasa wedi, takut. Fahada mengkau tawi iki ya khafu ala nafsi khatirul fazai iku kerentek wedi. Khatirul fazai iku kerentek wedi alladzi kang yunabbihu al abda, yunabbihu kang ngilingake apa hada. Ifa hada mengetahui iki ya khafu al nafsi, wedi terhadap dirinya sendiri. Khatirul fazai iku kerentek wedi. Alladzi kang yunabbihu kang ngilingake sapa apa hada, ngilingake al abda ing kaula, ing seorang hamba. Ini rasa takut dalam dirinya sendiri itu adalah kerentek rasa takut yang mengingatkan seorang hamba. Wa yulzimu al hujjata, yulzimulan netepake apa hada, yulzimulan netepake apa hada hu ing al abad, hu ing al abad netepake al hujjata ing hujjah ing dalil. Wa yaqta'u anhu al ma'dzirata, wa yaqta'u lan mutus apa hada, wa yaqta'u lan mutus apa hada anhu saking abad, wa yaqta'u lan mutus apa hada anhu saking al abad, mutus al ma'dzirata ing alasan, al ma'dzirata ing alasan. Jadi rasa takut, khawatir yang mengingatkan saudara ini tuh juga menetapkan si hambanya dalil, maksudnya ada hujah dalilnya, dan juga memutus dari seorang hamba alasan nggak ada alasan lagi begitu. Wa yus'ijuhu ila nadhri, wa yus'ijulan wa yus'ijulan ngubahake apa hada, wa yus'ijulan ngubahake, membuat ini aziz itu buat tidak enak. Jadi ngubahake apa hada hu ing abad ilan nadri marang angen-angen utawa ningali, ilan nadri marang angen-angen utawa ningali, wal istidlali lan golek dalil, amrih dalil istidlal. Dan tadi rasa takut itu juga ngubah si hamba ini untuk mau angan-angan, mau mikir dan mau mencari dalil. Wa yahtaju al abdu inda dalika, wa yahtaju mongko tangi, wa yahtaju kayaknya wa yahtaju mongko tangi bangun sapa al abdu kaula, sapa abdu kaula inda dalika ing dalem nalikane mengkono khatirul faza, utawa ing dalem nalikane mengkono kang tinutur wis. Jadi ketika sudah seperti itu keadaannya, maka seorang hamba ini akan bangun. Karena dia harus pinter, maksudnya harus angan-angan, harus mencari dalil. Wayaklukulan gelisah,
Waya kelukan gelisah, galau, sedih bisa. Sopo abad wayang zurulan ningali sopo abad, dia akan merasa gelisah, susah, galau, sedih ya. Wayang zurulan ningali sopo abad fi tariqil kholasi, fi tariqil kholasi ing dalem dalane ikhlas atau dalane murni ya. Wa khusulil amani lan hasile rasa aman. Wa khusulil amani lan hasile rasa aman lahu kaduwe abad. Jika sudah seperti itu maka dia sedih, susah, terus memandang ya, ningali memandang dalan sing murni dan juga ada rasa aman untuk si hamba ini tadi. Rasa aman mimma sanging barang wako akang tumiba apa ma, mimma sanging barang wako akang tumiba ma biqalbihi ing dalam atine abad, biqalbihi ing dalam atine abad au sami'a utawa kang rungu sapa abad, au sami'a utawa kang rungu kang mendengar sapa abad bi udunihi kelawan kupinge abad, telingane abad. Falam yajid fihi sabilan, falam yajid mongko ora nemu sapa abad, falam yajid mongko ora nemu sapa al abdu fihi ing dalem tariqil khalas. Waya kelukulan sedih galau sapa abad tadi diulangi. Wayang dulan ningali sapa fi tariqil khalas ing dalem dalan khalas apa? Dalan selesai ya, akhir wis, bukan murni. Di fi tariqil khalas ing dalem dalan akhir maksudnya selesai. Sudah mengambil jalan sing wis sudah diakhiri saja begitu. Nah di situ falam yajid mongko ora nemu sapa abad fi dalam tariqil khalas, ora nemu sabilan ing dalan siwan nadri, sabilan ing dalan siwan nadri kang saliyane angen-angen. Di falam yajid mongko ora nemu sapa abad fi dalam tariqil khalas sabilan ing dalan siwan nadri kang saliyane angen-angen bi akli kelawan akale al abad, fit dalaili ing dalam bira-bira dalil, wal istidlali lan amrih dalil, bis sunati kelawan penggawean, ala soni ing atase zat kang agawe, Jadi maka seorang hamba tadi di jalan yang terakhir tadi ya, jalan terakhir tadi dia nggak akan menemukan jalan kecuali jalan angan-angan, mikir-mikir dengan akalnya dalam masalah dalil-dalil dan juga mengambil dalil liyahsulalahu ilmul yaqini, supaya yen to hasil lahu kaduwe abad, supaya yen to hasil lahu kaduwe abad apa sing hasil apa ilmul yaqini, ilmu yakin apa ilmu yakin bima huwa mughibun, bima kelawan barang huwa kang utawi ma, bima kelawan barang huwa kang utawi ma mughibun iku samar, jadi supaya si seorang hamba ini berhasil menemukan ya, ilmu yakin ya, hasil ilmu yakin dengan sesuatu yang samar, yang tidak kelihatan. Waya lamulan ngerti sapa abad, waya lama atau padahal liyah sulangnya. Waya lama lan yen to ngerti sapa abad
weruh sapa abad ngerti sapa abad ngatine anallahu ing sak temene iku kadohe abad tuwa lamaran supaya ento ngerti sapa abad krana ento ngerti sapa abad ngatine anallahu sak temene iku kadohe abad robban sapa pangeran Tuhan kallafahu wa amarahu wa nahahu kallafa kang nain beban nain tanggung jawab ya beban sapa Rabb dikallafa kang naklif kang nain beban sapa Rabb hu ing abad wa amaran kang perintah sapa Rabb wa amal kang perintah sapa Rabb hu ing abad wa naha lan kang larang atau kang nyegah sapa abad hu kang larang sapa Rabb wa naha lan kang larang atau kang nyegah sapa Rabb hu ing abad dan supaya seorang hamba ini tadi tahu bahwa dia mempunyai seorang Tuhan, seorang pangeran yang telah memberikan beban kepadanya dan juga yang telah memerintah kepadanya dan juga melarang kepadanya. Fahadi awwalu aqobatin. Fahadi mongko utawi iki an-nadru bi aqli fi dalail wal istidlal ini. Fahadi mongko utawi iki ya ini kita yang kita baca di atas tadi ya, itu semua maksudnya adalah awwalu aqobatin iku kawitane dalan kang rumpil kang sulit di aqobah, jalan sing terjal, jalan sing penuh dengan tantangan rintangan. Istiqbal kang madhep istiqbalat kang madhep apa aqobah, istiqbalat kang madhep utawa kang nyambut apa aqobah hu ing abad. Istiqbalat kang madhep utawa kang nyambut berarti ya. Istiqbalat kang nyambut utawa kang madhep apa aqobah hu ing abad fi tariqil ibadati ing dalam dalane ibadah. Dan inilah yang namanya apa? Jalan terjal pertama, jalan sing penuh tantangan, penuh rintangan yang pertama yang menyambut seorang hamba di jalan beribadah. Si namanya apa ini? Aqobah, jalan yang terjal yang pertama ini wahya utawi aqobah. Wahya utawi aqobah itu jalan terjal yang pertama ini tadi ya. Wahya utawi aqobah, aqobatul ilmi wal ma'rifati. Aqobatul ilmi iku jalan terjal ilmu, jalan sulit ilmu, wal ma'rifati lan pengetahuan. Jadi jalan terjal pertama yang harus disusuri, yang harus diselami dengan seorang hamba untuk beribadah adalah jalan apa? Jalan sulitnya ilmu, sulitnya pengetahuan. Liyakuna minal amri ala basiratin. Liyakuna supaya ana sapa abad. Liyakuna supaya ana sapa abad minal amri saking perkara. Liyakuna supaya ana sapa abad minal amri saking perkara iku ala basiratin. Iku ala basiratin ing atase waspada. Ala basiratin iku ing atase waspada. Jadi jalan terjal, jalan sulit pertama adalah ilmu dan pengetahuan, yang mana supaya seorang hamba ini dengan perkara yang ada dia waspada. Fayakhudhu mongko jukut ngalap sapa abad. Fayakhudhu mongko jukut atau ngalap ngambil sapa abad fi qat'iha ing dalem nempuh aqobah. Fi qat'iha dalam nempuh aqobah min ghairi butin saking tanpa semugih. Min ghairi butin saking tanpa semugih bi husnin nadri kelawan baguse angan-angan utawa ningali. Bi husnin nadri kelawan baguse angan-angan fit dalaili ing dalam pira-pira dalil. Fit dalail dalam pira-pira dalil wa wufurit ta'ammuli lan
sempurnane angen-angen. Aufuril ta'amulan sempurnane angen-angen wa ta'allumilan belajar sinau wa su'alilan takon bertanya min ulama ila akhirati saking ulama akhirat. Jadi supaya seorang hamba ini dari perkara ini dia waspada, maka dia akan mengambil dalam menempuh aqobatul ilmi wal ma'rifat ini, dia tanpa semuanya orang meremehkan ya, dengan bagusnya angan-angan dalam masalah dalil-dalil, sempurnanya angan-angan dan juga belajar bertanya dari para ulama akhirat. Yang mana ulama akhirat disifati ting Syekh Ghazali adillah utariq. Di ulama akhirat adalah adillah itariqi pira-pira kang nuduhake dalan. Di ulama akhirat itu adalah orang-orang yang menunjukkan jalan sirajil ummati pira-pira kang dadi lampune umat. Di sirajil ummati pira-pira kang dadi lampune umat. Wa qadatil a'immati pira-pira kang dadi panutane pira-pira imam. Pira-pira kang dadi panutane pira-pira imam. Ulama akhirat itu sifatnya yang menunjukkan jalan, yang menjadi lampu ya, penerangnya umat, dan juga yang menjadi panutane para imam. Wal istifadati minhum, wal istifadati lan amri faidah, wal istifadati lan amri faidah minhum saking ulama il akhirah, dan seorang hamba tadi bisa mengambil faedah, mengambil pelajaran dari para ulama akhirat. Wastihda'id du'ai salih minhum, wastihda'id du'ai lan amrih pituduh doa. Wastihda'id du'ai lan amrih pituduh doa asalihi kang bagus minhum saking ulama il akhirah. Dan juga seorang hamba ini bisa meminta petunjuk doa yang baik dari mereka para ulama akhirat litaufiqi krana nulungi wal i'anati tegese nulungi ila an yaqta'a marang yento nempuh sapa abad, ila an yaqta'a marang yento nempuh sapa abad ing aqobah, jalan terjal tadi yang pertama, yaitu masalah ilmu dan ma'rifat. Bitaufiqillahi kelawan oleh pitulungi Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini seorang hamba tadi aqobah pertama ini, yaitu aqobatul ilmi wal ma'rifat, supaya seorang hamba ini waspada. Jadi dengan tidak gegabah, dengan baiknya angan-angan masalah dalil-dalil dan sempurnanya pemikiran, angan-angan mengaji dan bertanya kepada para ulama akhirat, yang mana ulama akhirat adalah yang menunjukkan jalan, yang menjadi lampunya umat, dan yang menjadi panutannya para imam. Dan seorang hamba bisa mengambil faedah, mengambil pelajaran dari mereka para ulama akhirat ini, dan juga bisa meminta petunjuk doa yang baik dari mereka para ulama akhirat, supaya dapat pertolongan supaya bisa menempuh aqobah pertama ini dengan dapat taufiknya Gusti Allah, pertolongannya Gusti Allah. Nah, kalau sudah seperti itu, fayahsulu lahu ilmul yaqini bil ghaibi, fayahsulu mengko hasil lahu kaduwe abad apa ilmul yaqini, ilmu yakin bil ghaibi kelawan kang samar, kang gaib.
Sida lho. Igene sida. Maka seorang hamba ini akan berhasil memperoleh ilmu ya yakin dengan perkara sing gaib. Bahwa utawi ilmu gaib, annalahu iku satemene bahwa ilmu gaib innalahu iku satemene iku kaduwe ya bahwa utawi ilmu yakin ya bahwa ilmu yakin innalahu iku satemene iku kaduwe abad ilahan sapa pangeran wahidan kang siji la syarika lahu la syarika ora ana sekutu iku maujud lahu kaduwe ilah. Jadi ilmu yakin dengan gaib maksudnya adalah bahwa seorang hamba ini mempunyai seorang Tuhan yang satu yang tidak ada sekutu baginya. Huwa utawi ilah Tuhan pangeran alladzi iku zat khalaqa kang wis ndadekake sapa alladzi hu ing abad wa an'ama lan kang wis paring nikmat sapa alladzi alaihi ing atase abad bikulli hadhihi ni'ami kelawan sekabehane atau saben-saben iki pira-pira nikmat. Dan ilah Tuhan ini adalah yang telah menjadikannya, yang telah memberikan nikmat dengan semua nikmat yang ada ini. Wa annahu lan satu meni alladzi yaitu Tuhan maksudnya Gusti Allah iku nen beban utawa naklif sapa alladzi hu ing abad naklif ning beban syukrahu ing nyukuri alladzi wa amarahu lan kang perintah sapa alladzi hu ing abad bi hidmati kelawan hikmah ngabdi alladzi wa ta'atilan taat utawa nurut alladzi bidhahiri kelawan dohiri abad wa batinihi lan batini ton jerone abad. Dan Tuhan ini yang dimiliki oleh seorang abad ini adalah dan juga telah menaklif memberikan beban kepadanya untuk mensyukurinya, untuk memberi yang telah memerintah untuk berkhidmat mengabdi kepadanya, taat kepadanya baik dengan zahir atau batinnya. Wa hadzarahu al-kufra wa hadzara lan kang meden-medeni sapa alladzi hu ing abad al-kufra ing kufur wa durubal ma'asi lan pira-pira warnane pira-pira maksiat. Dan Tuhan inilah yang juga menakut-nakuti kepada si hamba ini untuk kufur, untuk yang bermacam-macam maksiat. Wa hakama lahu bisawabi al-khalidi wa hakamalan netepake utawa ngukumi sapa alladzi lahu marang abad bisawabi kelawan ganjaran pahala al-khalidi kang langgeng kang abadi. Dan Tuhan ini juga yang telah menetapkan untuk si seorang hamba ini pahala yang abadi, pahala yang langgeng in atau alamun taat sapa abad hu ing alladzi. Apabila seorang hamba yang taat maka akan diberi sawab sing abadi. Wabil iqabilan kelawan siksa al khalidi kang langgeng juga kang abadi in asa lamun maksiat sapa abad hu ing alladzi. Dan juga Allah juga telah menghukum menetapkan kepada si hamba ini siksa yang abadi juga apabila si hamba ini maksiat kepada Tuhan. Wa tawallan mengu sapa alladzi sapa Allah berarti maksudnya Tuhan anhu sangi abad. Jadi anggar maksiat maka Allah memberikan siksa yang abadi dan juga Allah menjauh dari seorang hamba yang bermaksiat. Fa inda dzalika mongko indal malikane mongko kanthi nutur
fa inda dzalika mu'idal nalikane mungkin nutur tab'asuhu hadhil ma'rifatu wal yaqin tab'asu nangeake hu ing abad apa hadhil ma'rifatu iki ma'rifat pengetahuan wal yaqinu lan keyakinan yakin bil ghaibi kelawan kang samar alat tashmiri ngatasé cancut caliwodo ya, cancut maksudnya siap-siap lil hidmati marang ngabdi Allah marang hikmat marang Allah wal iqbali lan madhep alal ibadati ing atase ibadah li hadza sayyidi al mun'im li hadza sayyidi marang iki bendoro li hadza sayyidi marang iki bendoro tuan al mun'imi kang paring nikmat. Maka kalau sudah seperti itu pengetahuan dan keyakinan dengan barang sing gaib ini membangkitkan seorang hamba tadi untuk cancut siap-siap untuk berkhidmat ngabdi marang Tuhannya yaitu Gusti Allah dan madhep untuk beribadah kepada zat yang memberikan nikmat al-mun'im alladzi talabahu alladzi kang talaba kang golet sapa abad talaba kang luru sapa abad hu ing al-mun'im wajadahu mongkon nemu sapa abad hu ing al-mun'im wa arafalan arafalan ngerti atau kenal sapa abad hu ing mun'im ba'dama jahala in dalam sahabatane oleh ba'dama jahila in dalam sahabatane oleh bodoh orang ngerti bodoh sapa abad hu ing al-mun'im. Jadi setelah seorang hamba tadi mencari al-mun'im yang memberi nikmat terus kemudian dia mendapatkannya dan dia mengenal mun'im yang memberi nikmat setelah dia aslinya dia bodoh tidak tahu walakinnahu la yadri walakinnahu tapine abad la yadri kura weruh sapa abad ora weruh ora ngerti kaifa ya'buduhu kaifa hale kaya apa bagaimana ya'budu nyembah sapa abad hu ing alladzi al-mun'im wa ma dalan ing apa to utawi apa to wa ma dalan apa to yalzamu iku netepi apa ma hu ing abad fi khidmati ing dalam ngabdi al-mun'im Allah maksudnya fi khidmati ing dalam ngabdi al-mun'im yaitu Gusti Allah bi dhahirihi kelawan dhahiri abad wa batinihi lan batini abad. Jadi seorang hamba tadi begitu kemakrifatannya, pengetahuan dia, terus keyakinan dia dengan barang sing gaib, kemudian bersiap-siap menyiapkan dirinya untuk berkhidmat ngabdi marang Gusti Allah dan juga madhep untuk beribadah kepada Allah Tuhan yang memberikan nikmat yang sebelumnya dia mencarinya kemudian ketemu dan juga dia mengenalnya setelah dia aslinya bodoh tidak tahu Tuhannya yang kayak apa, tapi dia juga tidak tahu bagaimana cara menyembahnya dan juga tidak tahu apa yang harus dia abdikan kepada Tuhan Al-Mun'im ini yang beri nikmat baik dengan zahir ataupun secara batin. Fa ba'da hauli hadhil ma'rifati billahi subhanahu wa ta'ala
fa ba'da hauli hadil ma'rifati mongko ing dalam sabadane pakewe iki pengetahuan atau mengenal fa ba'da hauli hadil ma'rifati mongko ing dalam sabadane pakewe iki ma'rifat yaitu pengetahuan atau mengenal billahi kelawan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Setelah ya keadaan yang luar biasa ya, keadaan luar biasa mengenal Allah SWT ini, jahada nemen-nemeni sapa abad, jahada nemen-nemeni sungguh-sungguh sapa abad, hatta yata'allama ma yalzamu, hatta yata'allama sehingga yen to belajar sapa abad, hatta yata'allama sehingga yen to belajar sapa abad ma ing barang yalzamu kang wajib apa ma yalzamu kang wajib apa ma hu ing abad, sehingga seorang abad ini dia belajar mempelajari apa yang wajib baginya. Apa bae sing wajib minal ma yalzamu ini apa bae minal faraidi nyatane saking pira-pira kang fardu asyara'iyati kang bangsa syara, yaitu perkara sing fardu sing bangsa syara, zahiran ing dalam zahire wa batinan lan ing dalam jerone. Jadi dia kemudian setelah ya luar biasanya mengenal Allah, terus kemudian dia teman-teman sungguh-sungguh sehingga dia belajar apa yang wajib dipelajari oleh dia, yaitu perkara sing fardu sing basa syara baik secara zahir secara batin. Falamma istakmala al ilma wal ma'rifata bil faraidi. Falamma istakmala mongko ing dalem nalikane wis sempurna sapa abad. Falamma istakmala mongko ing nalikane wis sempurna, wis amri sempurna sapa abad al ilma ing ilmu wal ma'rifata lan ing ma'rifat utawa pengetahuan bil faraidi kelawan pira-pira kang fardu. Ketika sudah sempurna seorang hamba ini ilmu dan ma'rifatnya dengan ilmu faraid perkara sing fardu, in ba'asa mongko dadi tangi sapa abad, in ba'asa mongko dadi tangi sapa abad liyakhuda krana yen to ngalap sapa abad, krana yen to ngalap ngambil sapa abad fil ibadati ing dalam ibadah, dalam ibadah wa yastaghila lan sibuk ketungkul sapa abad, yastaghila lan ketungkul sibuk sapa abad biha kelawan ibadah. Panadoro ngomong ningali sapa abad faida mongko tiba-tiba, panadoro ningali sapa abad faida mongko tiba-tiba dumadaan tiba-tiba huwa utawi abad sahibu jinayatin iku wong kang duweni pira-pira dosa, sahibu jinayatin iku kang duweni pira-pira dosa wa dzunubin tegese pira-pira dosa. Dan ya ketika sudah belajar sempurna ya ilmu ma'rifatis, belajar dengan berwudu, maka bangunlah dia untuk beribadah dan sibuk dengan ibadah. Maka dia mengangan-angan mengetahui bahwa dia ini adalah orang yang banyak dosanya. Wahada utawi iki sahibu jinayat wa dzunub halul aksari iku tingkai wong akeh. Hal aksa iku tingkah atau keadaane wong akeh minan nasi saking menungsa, dan ini adalah keadaan kebanyakan manusia. Maksudnya ketika sudah belajar, asalnya kan apa ya, asalnya nggak tahu ya, kan karena belajar ilmu ma'rifat, ilmu belajar banyak, mengetahui hal banyak. Nah, ketika sudah ketumpul sibuk dengan ibadah itu, maka baru sadar, melihat bahwa saya adalah banyak dosanya. Ini kebanyakan orang seperti itu, kata Syekh Ghazali. Kaya aku lu mongko ngucap sapa abad. Yang mengucap kaifa balu alal ibadati wa ana musirun alal masiyati. Kaifa hali kaya apa, bagaimana
akbilu madhep sapa ingsun ala ibadah ing atase ibadah wa ana hale utawi ingsun musirun iku wong kang netepi alal maksiati ing atase maksiat. Terus seorang hamba ini begitu seperti itu keadaannya, dia terus bertanya-tanya, bagaimana saya harus beribadah sementara saya adalah orang yang selalu bermaksiat, mutalatihun tur kang gupah, kang berlumuran gupah biha kelawan maksiat. Jadi sedangkan saya dalam keadaan seperti ini selalu bermaksiat, berlumuran maksiat, kok suruh beribadah, ini bagaimana? Ini seorang hamba yang begitu pintar ya, tahu ilmunya, merasa seperti itu. Fayajibu mongko wajib ale ing atase ingsun, awalan ing dalem kawitane, maka wajib yang pertama bagiku an atuba yen to tobat sapa ingsun. Fayajibu wajib ale ing atase ingsun awalan dalem kawitane an yatuba yen to yen to tobat sapa ingsun ilaihi marang Rabb, marang al-mun'im tadi ya, ilahi marang al-mun'im yaitu Gusti Allah. Maka wajib bagiku yang pertama kali adalah bertobat kepada al-mun'im yaitu Gusti Allah, karena saya adalah orang yang belum benar. Maka bagaimana saya akan ibadah sementara saya dosanya banyak sekali, berlumuran dosa. Maka yang pertama wajib bagiku adalah harus bertobat dulu kepada Gusti Allah, yaghfira supaya yen to ngampura sapa mun'im Allah, maksudnya yaghfira supaya ngampura sapa al-mun'im Gusti Allah li marang ingsun dzunubi ing pira-pira dosa ingsun. Jadi yang pertama kali yang wajib bagi adalah harus bertobat dulu kepada Allah supaya Allah memberi ampun mengampuni dosa-dosaku. Wa yukhallisani min asriha, wa yukhallisu lan nyelametake sapa mun'im Allah, nyelametake sapa Allah ni ing ingsun min asriha saking ayutahhirani min aqdariha, ayo khalisalan yen to nyelametake sapa Allah ni ingsun min asriha saking boyongane maksiat utawa sandrane maksiat, sisa-sisa maksiat ya. Wa yutahhira lan yen to nyucikake sapa Allah, sapa mun'im dari Allah ni ing ingsun nyucikake min aqdariha saking pira-pira kotorane maksiat, min aqdari saking pira-pira kotoran atau regete maksiat. Maka yang pertama yang wajib adalah bertobat kepada Allah supaya Allah mengampuni dosa-dosaku dan membersihkan, nyelametna aku dari sisa-sisa maksiat, dari sandra-sandra maksiat, dan juga Allah mensucikan aku dari reket-reket kotor-kotorannya maksiat. Fa'aslihu lil hidmati, fa'aslihu mongko bagus sapa ingsun. Kalau sudah seperti itu, fa'aslihu mongko bagus sapa ingsun lil hidmati krana ngabdi, krana hidmat ngabdi, wa basatil kurbati lan limae keparek, wa basatil kurbati lan limae keparek bertakarrub mendekatkan diri kepada Allah. Fatastakbiluhu hauna, fatastakbilu mongko madhep, fatastakbilu mongko madhep hu ing abad hauna ing dalam kene panggonan. Fatastakbilu mongko madhep hu ing alabad hauna ing dalam kene panggonan. Apa sing madhep? Apa aqobatut taubati, aqobah taubat. Aqobah jalan terjal, jalan sulit bertobat. Aqobatut taubati apa
jalan sulit bertobat. Jadi tadi kalau ya, yang pertama yang harus dilakukan adalah harus bertobat dulu kepada Allah supaya dosa-dosa yang ada diampuni dan selamatkan, dibersihkan dari sisa-sisa dosa-sisa maksiat, dan juga disucikan dari reget-reget kotoran-kotoran masih. Adalah kalau sudah seperti itu maka bagus untuk berkhidmat, mengabdi kepada Allah. Fayahtaju la muhalata ila qatiha. Nah, sampai di sini ini memang itu ya Pak ya, bahasanya Imam Ghazali memang gitu ya, agak ya, rumit. Nah, makanya harus diulang-ulang memang. Dan ya yang seperti yang disampaikan di Imam Ghazali memang seperti itu. Kitabnya karangannya memang luar biasa. Nah, sampai di sini mudah-mudahan ada manfaatnya, dan kita akhiri sampai ini. Fatastaqilu hauna aqabatut taubati wallahu ta'ala alam. Demikian, dan masih kita masuk di hari ke-5 ya, malam ke-5 bulan Ramadan. Mudah-mudahan selalu diberi kesehatan oleh Allah, dan para santri semua yang di rumah jaga diri baik-baik, jaga kesehatan. Dan ya infonya kan ini justru puncak-puncaknya wabah corona ini, makanya semakin harus waspada. Saya punya jangan panik ya, penting waspada, ikuti aturan pemerintah yang ada, himbauan kita hidup sehat, sering cuci tangan dengan sabun dan seterusnya, dan jangan berkerumun, bergerombol, hindari kerumunan, hindari gerombol-gerombolan, keramaian. Ini ya kita mengikuti apa yang dianjurkan oleh pemerintah dan juga para ulama, begitu ya. Demikian, dan mudah-mudahan kita semua diberi kesehatan Allah, dilindungi Allah SWT dari segala macam cobaan, wabah dan seterusnya, khususnya wabah corona ini. Amin Allahumma amin. Mari kita tutup dengan berdoa. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mati. Dari tadi habis berapa ya?